Hola ecocampistas y ecofamily. Voy a encender el fuego y veréis que no hago seguir ningún tipo de producto químico, solamente con lo que veis ahí en ese cubo y papel de periódico. No voy a parar el vídeo, aunque se haga un poco extenso, para que veáis que no hay ninguna trampa, ¿vale? Así que bueno, ahí vamos a preparar nuestra chimenea, nuestro fuego, para que se encienda con una cerilla y sin ninguna pastilla química ni nada. Vamos a proceder. Vale, llevo estas pintas porque es por la mañana y ahora me puedo encender el fuego y ver la luz. Tenemos que poner un poquito de papel de periódico, así como veis, ¿vale? Ponemos 2 o 3 hojitas, así. Le añadimos, bueno, nos ponemos los guantes, siempre es bueno poner guantes porque puede haber alguna astilla y alguna araña también. Quieras que no, pues esto es madera y es natural. Ponemos alguna caja de cartón también aquí abajo, un poquito, así. De estos de embalaje que tengáis, de botellas de cerveza, de Picabrix, bueno, de Picabrix, no, mentira, de yogur o lo que sea. Ponemos unas piñas que las podéis recoger en el campo, vais de fin de semana al campo y las recogéis. Ponéis una bolsita y las recogéis. Algún palito de esos así. Esto lo dejamos. Y alguna piña más. Vale, ahí tenemos lo de las piñas. Todo lo que vamos a proceder es a poner estas así, que tenemos de la leña, más feillas y que si tiene así estillitas mejor, coge mejor. Y las ponemos debajo, algún tronquito de esto también, siempre dejando que haya aire, ¿eh? Ponemos esta también, ¿sí? Pondremos esta que también está así como astillosa y otro de estos, así. Y me parece que de momento ya alguna piña más. Y después el secreto es poner por encima también más cartón y algo de papel de periódico. ¿Por qué? Porque necesitamos calentar el tiro muy rápido y que se caliente bien para que tire bien el fuego. Entonces si lo ponemos abajo después está un poquito y aquí arriba arde enseguida y calentamos el tiro y prende mejor. Y ponemos aquí un papel de hojas más de periódico. Yo el periódico no lo compro, entonces lo que hago es ir a bares, a restaurantes y bares y eso, de que tienen siempre el periódico y pedirles si me los pueden guardar y me los pueden dar al día siguiente, que ellos no hacen nada muchas veces con ellos. Y entonces, pues bueno, me salen gratis. Y pues bueno, después toda esta ceniza que generamos la ponemos en el compostaje. Por lo tanto, este papel, estos cartones, sí que es verdad que no los reciclamos en el contenedor del reciclaje, pero lo reincorporamos a la tierra en forma de abono, con lo cual es una forma, entre comillas, de devolverlo a la tierra, ¿vale? No es tampoco, creo, malgastarlo. Vale. De aquí ya empezamos. Entonces, importante. Aquí abajo, en estos inserts, tienen aquí como una pestañita. Tenéis que abrirla donde esté el máximo de entrada al aire. Importante porque si no se nos ahogaría. Sin oxígeno no funciona. Cogemos la caja de cerillas y procedemos a encender. Ponemos así, por aquí arriba, por detrás, ojo no quemaros, por aquí abajo, intentamos también a ver que coja un poquito el cartoncito y cerramos la puerta, pero no del todo, así, ajustadita, para que haga corriente de aire y como veis se está calentando el tiro. A lo mejor necesitaremos, me parece que por abajo necesito alguna que se va limando y va cayendo, pero bueno, alguna cerilla más por aquí abajo, que por aquí abajo no me ha prendido. A ver. Intentamos encender alguna piña y si no le pondremos aquí abajo un papel de periódico más. Los tengo, aquí tengo aquí el botecito con todos los papeles. Después tenemos que barrer, porque como veis se pone este mixer y esto es lo que tiene de malo. Pero bueno, encendemos un poquito, siempre con cuidado de no quemarse, y lo ponemos aquí abajo, ¿vale? Cuidado, no quemados. Bueno, y volvemos a cerrar así un poquito, ¿vale? No del todo, ¿eh? ¿Veis que no está enganchado? Ojo que esto después coge temperatura y quema, ¿eh?
¿vale? Y lo dejamos así, a ver que vaya cogiendo. ¿Veis que ya no humea? Que al poner arriba así papel de diario ha calentado el tiro y tira para arriba. Bueno, dejadme un poquito que vaya cogiendo y dejamos que vaya cogiendo los palitos y los troncos también, ¿eh? Que vaya cogiendo ahí bien. Cuando veamos que ha cogido un poquito, entonces procederemos a cerrar, pero con la entrada del aire a tope, para que así aún no se nos ahogue. Y cuando ya vemos que ya hay algún tronco que ya hace un poquito de... que está ya bien cogido, que hace un poquito de brasita, entonces sí, lo cerraremos al tope, la entrada de aire, porque así de esta manera gastamos muchísima menos leña y coge más calor el insert y entonces se encendería el motor, que este tiene un motor automático en cuanto coge la temperatura. Como veis, mirad, no he parado el vídeo, lo veis, que se hace un poco extenso y a lo mejor un poquito pesado, pero no hemos parado el vídeo para que veáis que no hay ninguna trampa. Mirad cómo ya se está encendiendo todas las piñas. Esos cartones, va bien tener algún cartón porque le cuesta un poquito más que papel de periódico, y lo que hace es que nos aguante más tiempo la llama, porque si veis el papel de periódico ya se ha consumido, pero los cartones aún no. Así que aprovecháis si tomáis cerveza o si tomáis alguna lata así en plan de sardinas o pues todos esos embalajes de pizzas, por ejemplo, todos esos embalajes no los tiréis y lo guardáis para esto. Si a lo mejor pues habéis comprado por internet, pues esa caja que te traen, pues bueno, pues la guardáis y la cortáis un poco y lo utilizáis para esto porque va muy bien, como veis. Y bueno, yo lo voy guardando durante todo el año, así que después tengo suficiente. Mirad cómo ya la cosa va viento en popa. Lo estáis viendo, ¿eh? Lo tendremos que dejar un poquito más así y después ya cerramos por aquí, pero seguiremos con el tiro abierto. Y después sí, ya moveremos los troncos. Yo pongo los troncos así, de esta manera, porque si los pones en horizontal así es mucho más fácil que rueden, te golpeen el cristal, lo manchen, incluso lo puedan romper el cristal. Y un cristal de estos es caro de cambiar. Entonces siempre tienes que tener la precaución de que no os rueden. Hay otras chimeneas que lo tienen mejor porque esto lo tienen más alto, entonces frenan más el tema troncos, pero esta no, y entonces en cuanto ruedan, pum, enseguida golpean y se puede romper el cristal. Entonces mirad cómo está, ¿veis cómo está ya? Mirad cómo está de bonito ya el fuego, ¿vale? Ahora a lo mejor lo moveríamos un poquito. Yo únicamente hago servir estas pinzas y una pala para recoger la ceniza. La verdad que el resto del kit lo tengo hasta guardado porque en todos estos años no lo hago servir. Ponemos así. A veces si veis que se os apaga así un poquito, que a veces pasa al tocotearlo, porque yo la verdad es que tengo manía en tocarlo, pues siempre le podéis poner, pues como siempre me guardo 2 o 3 piñas, le podéis poner 2 o 3 piñas, así. Sobre todo en tema de chimeneas, y más como esta que es una chimenea que es muy larga, os recomiendo que piñas sí, porque no suelen tener resina, o no mucha, pero no hagáis hervir pino, porque el pino lleva mucha resina, se engancha en todos los conductos de la salida de humos, y con el tiempo, aunque sí que es verdad que lo tienes que ir limpiando periódicamente con esos troncos químicos, porque yo de momento no sé otra manera de limpiarlos, a no ser que cojas mecánicamente, y en mi caso es muy complicado porque queda muy alta y de mal acceso. Se os podría incluso incendiar porque la resina es inflamable, con lo cual para encender el fuego no hagáis hervir pino. Las piñas sí, si son ese tipo así, que no están muy cerradas ni con mucha resina, y si no, lo que va muy bien es la madera de algarrobo, que yo a veces también cuando voy al campo cojo los palitos esos que cuando podan lo dejan por el suelo y no lo quieren, y con una bolsita cojo los palitos, y la madera de algarrobo también prende muy bien. Y bueno, mira, ahí tenéis el fuego ya casi listo. Yo creo que ya puedo cerrar el vídeo, más que nada para que no se os haga tan largo, y si queréis después pues os puedo hacer un mini vídeo de cuando ya esté el fuego ya pues con sus brasas y sea de manera tan guapa que nos gusta a todos, ¿no? Ahora ya, veis, podemos cerrar. Seguimos dejándolo, como lo veis, a la entrada aquí, a tope, que en este caso, ¿ves? Tengo 2 agujeritos.
Ahí tengo uno y dentro de un ratito ya lo bajaré aquí. Así que espero que os haya ayudado a cómo encender el fuego y ya veis, sin ningún tipo de pastilla química, ni líquido inflamable, ni alcohol, ni nada. Habéis visto que los periódicos estaban ahí plegaditos, que los troncos, o sea, no hay ninguna trampa. Y mirad qué fuego más lindo. Así que espero que os haya ayudado, que os guste, que me deis un like y bueno, compartirlo con vuestros amigos. Y en mi canal de YouTube me podéis seguir, que bueno, pondré tips de estos así también, aparte de otras muchas cosas y recetas que tengo previsto poner. Así que no os perdáis tampoco mi canal YouTube y nos vemos muy pronto. Hasta luego. Han pasado 10 minutos desde que he hecho el vídeo y mirad el fuego. Le he añadido este otro tronco y mirad qué bonito. Ahora sí, ya podemos... Bueno, cierro para que lo abierto para que lo veáis mejor. Ahora sí que ya podemos cerrar aquí. Como veis, tenía los dos agujeritos y pasa a uno. Ya podemos darle la manivela hasta que al final al uno, para que vaya cogiendo temperatura el fuego y se nos encienda el motor. Espero que os haya gustado y que os sirva. Hasta muy pronto.